वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। वर्ल्ड न्यूज़ देख रहे ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। मैं हाँ गुरिंदर सिंह। खबरों की शुरुआत कर लेंਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨਿਕਾਹ ਮਾਮਲੇ ਉੱਤੇ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਲਦੀ ਹੀ ਫੈਸਲਾ। ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਅਦਾਲਤ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਕੀਤੀ ਆਲੋਚਨਾ। परफ्यूम फैक्ट्री ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਭਿਆਨਕ ਅੱਗ, ਹੁਣ ਤੱਕ 4 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਮੌਤ, 33 ਜ਼ਖਮੀ, 13 ਹੋਰ ਲਾਪਤਾ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਹਮਲੇ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ, ਜੰਗ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਤੱਕ 27,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਮੌਤ, ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਔਰਤਾਂ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਾਮਲ। ਬਰਸੇਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਯੂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ, ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੜਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਮ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਨਿਕਾਹ ਮਾਮਲੇ ਉੱਤੇ ਜਲਦੀ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਸੀਨੀਅਰ ਸਿਵਲ ਜੱਜ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਹਿਰੀਕ-ਏ-ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤਨੀ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਖਿਲਾਫ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਨਿਕਾਹ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸੀ। ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਤੇ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਤੋਂ 13 ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ। ਗਵਾਹਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਿਕਾਇਤਕਰਤਾ ਦੇ ਵਕੀਲ ਰਾਜਾ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਅब्बासी ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਅੰਤਿਮ ਦਲੀਲਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਵਕੀਲ ਨੇ ਸਬੂਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਗਵਾਹਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗੀ। ਵਕੀਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਗਵਾਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਗਵਾਹਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੁਣਵਾਈ ਦੌਰਾਨ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪਤੀ ਖਵਾਰ ਮਾਨੇਕਾ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਚਲਾਈ ਗਈ। ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 14 ਨਵੰਬਰ 2017 ਦੇ ਤਲਾਕ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨੂੰ ਫਰਜ਼ੀ ਦੱਸਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਖਵਾਰ ਮਾਨੇਕਾ ਨੇ ਅਪ੍ਰੈਲ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨੀ 3 ਤਲਾਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। निकाह का और इद्दत के मामले पर इस वक्त कार्रवाई जोर शोर से इस वक्त जारी है। खवार मानेका साहब अपना बयान दे चुके हैं, मौन चौधरी साहब अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं, एक मुफ्ती साहब रह गए और एक घर का मुलाजिम रह गया। मगर कल रात भी तमाम वाकयात आपको मालूम है कि कल 10:30 बजे तक रात को प्रोसीडिंग्स चलती रही। कोर्ट टाइमिंग 3:30 बजे तक खत्म हो गए और लगातार बैक टू बैक 3 कंसेक्यूटिव डेज में आपके आगे 3 मुख्तलिफ केसेस कंक्लूड होते हुए आपको नजर आए हैं। साइफर केस कैसे कंक्लूड हुआ आपके सामने है, 3 दिन उसका फैसला नहीं आया। आज का रिकॉर्ड है कि तोशा खाना का फैसला जज बशीर सुना गए, आज दिन तक वो फैसला किसी ने नहीं पढ़ा और आज हमारी पेशनगोई है और वो पेशनगोई बिल्कुल गलत नहीं होगी। मुआवजे नहीं होते, जो पैटर्न चल रहा है वही पैटर्न होगा। कुछ ही देर में आप सुन लेंगे कि जज कुदरतुल्ला ने इमरान खान साहब और उनकी बेगम को निकाह और इद्दत के केस में भी सजा सुना दी है। तो इमरान खान साहब एक ही जुमला बार बार बोल रहे हैं। क्रिकेट में हैट्रिक सुनी थी, ये क्रिमिनल केसेस में कन्विक्शन की तीसरी हैट्रिक होने वाली है और वो हैट्रिक 8 तारीख से पहले, जैसे एक बॉलर को प्रेशर होता है कि 2 में सजा ले ली है या 2 विकेटें ले ली हैं, अब तीसरी विकेट लेनी है, तो वो तीसरी विकेट अभी चंद ही देर में, ऑफ कोर्स उसी अनकॉन्स्टिट्यूशनल मैनर में, उसी वायलेशन ऑफ लॉ में ये तीसरी विकेट जो है इस वक्त गिरने वाली है। ये मामला मियाँ बीवी का ये बड़ा एक सीक्रेट रिलेशनशिप होता है, जिसकी मुझे बहुत अफसोस है कि तमाम केसेस में ये केस भी चुना गया। फॉरेन फंडिंग था, वो भी अजीबोगरीब केस था कि आपको बाहर से पैसे क्यों मिल रहे हैं, बहरहाल उसको भुगता। साइफर केस वन ऑफ इट्स काइंड कि आपने साइफर को रिवील कर दिया, वो भी इससे पहले कभी किसी की प्रोसिक्यूशन नहीं हुई, वो भी भुगत ली। तो ये भी जो मामला है
जो खावर मानेका साहब का ज़मीर इतनी देर से जागा है। ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੋਲਨ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰੋਟੀਵਾਲਾ ਸਥਿਤ ਪਰਫਿਊਮ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਮੌਤਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਅੱਗ ਲੱਗਣ ਕਾਰਨ ਹੁਣ ਤੱਕ 4 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। 33 ਤੋਂ ਵੱਧ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦਾ ਬੱਦੀ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। 10 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਅਜੇ ਵੀ ਲਾਪਤਾ ਨੇ। ਅੱਗ ਲੱਗਣ ਸਮੇਂ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 60 ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 40 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਹਾਦਸੇ ਦੌਰਾਨ ਸਥਾਨਕ ਪੱਧਰ ਉੱਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੌੜੀਆਂ ਲਗਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਗੇਟ ਛੱਡ ਕੇ ਕੰਧ ਟੱਪ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ। ਘਟਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਕਰਨਲ ਅਤੇ ਹੋਰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਆਗੂ ਬਰੋਟੀਵਾਲਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਜਾਣਨ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁੱਖੂ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰੇ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਜਾਣਨ ਲਈ ਪੁੱਜਣਗੇ। अंदर कोई डेड बॉडीज ना हो उसको भी देखेंगे। तो धीरे धीरे करके काम चल रहा है और मुझे बड़ी खुशी है कि काफ़ी भयंकर आग थी कल, वो कंट्रोल हो गई है। और जैसे मैंने बताया कि जो 13 लोग मिसिंग है, पैनिक में भी हो सकता है बाहर गए हों, तो उनको हम ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। 13 लोगों का बेस क्या है, कैसे पता लगा कि वो मिसिंग है, किस डेटे पे, क्या उनकी शिकायत आई उनके करीबियों की या नहीं, हमने पूरी लिस्ट, हमने पूरे मैनेजमेंट से लिस्ट की है और इसमें हमने बरोटीवाला में भी 14 नंबर FIR दर्ज किया है, जो 304 पार्ट 2 में बेसिकली कल्पेबल होमिसाइड नॉट अमाउंटिंग टू मर्डर, बिकॉज ये बड़े वॉलेटाइल या इन्फ्लेमेबल केमिकल्स थे, तो इसमें पूरी एहतियात बरतनी थी। फैक्ट्री के खिलाफ, फैक्ट्री मालिकों के खिलाफ, फैक्ट्री मैनेजमेंट के खिलाफ किया। हमने जो प्लांट मैनेजर उसको अरेस्ट भी कर लिया है और उन्हीं से हमको पूरा ये सब पता लगा कितने वर्कर्स थे। हमारे पास सारा लॉग है और अब जो 13 लोग हैं, हमको लगता है कि काफी उसमें सेफ भी होंगे, पैनिक में भागे होंगे, उनको भी हम कांटेक्ट करेंगे। फायर NOC वगैरह या सेफ्टी मेजर थे क्योंकि फायर देखिए ऐसा वो सारा इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। तो सबसे पहला पार्ट था कि आग को बुझाना, लोगों को रेस्क्यू करना और हॉस्पिटल तक पहुंचाना। हम बस स्टेप बाय स्टेप कर रहे हैं। सर, एक सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो अजय सुपरवाइजर था उसने गेट बंद कर दिया जी, हमें बाहर नहीं निकले। कुछ लोगों का ये गेट लगाने की सबसे बड़ी, ये सारे इन्वेस्टिगेशन के मुद्दे हैं, ये अभी आएंगे। जैसे सबसे पहले तो देखिए है कि कितने लोग थे, सेफ है कि नहीं है, हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं। आप देख ही रहे हैं कि अभी NDRF एक्सटीरियर बिल्डिंग का चेक कर रही है, फिर उसके बाद ये सारे काम जो कहना है सर, इज द रीजन एंड व्हाट इज योर स्टैटिस्टिक्स? देखिए हमारा तो फैक्ट्स पे बेस है, लोग कुछ भी बोले, हमारे पास तो जो फैक्ट्स हैं उसके हिसाब से हम तो एक क्रिमिनल केस कर रहे हैं, उसमें सारा रिकॉर्ड है हमारे पास, वो सबको कांटेक्ट कर रहे हैं। हमने बोला अभी 13 लोग मिसिंग है, उनको भी ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। जब ये स्ट्रक्चरल सेफ्टी NDRF कर देगी बाहर से अंदर से, तब अंदर जाएंगे। टोटल स्टाफ कितना था अंदर जिस टाइम आग लगी है? मेरे से सारे स्पेकुलेटिव क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ये सारे इन्वेस्टिगेशन के। फैक्ट्री के मालिक पे क्या कुछ एक्शन? कौन सी FIR किस पर, कौन से IPS? मैंने बताया ना, नाम क्या है उनका? 14 FIR नंबर 14 बरोटीवाला में की है, जिसमें जो प्लांट मैनेजर है इसको अरेस्ट कर लिया है। जो फैक्ट्री ओनर्स है उसको अरेस्ट करने के लिए हमने टीम भेज दी है। मध्य प्रदेश कहाँ के रहने वाले हैं सर? देखिए ऐसा है कि हम इससे ज्यादा डिस्क्लोज नहीं कर सकते क्योंकि रेस्क्यू कब तक पूरा हो जाएगा? ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਮਨੁੱਖਤਾਵਾਦੀ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਡੇਨਿਸ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਦੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਉੱਤੇ ਹੋਏ ਘਾਤਕ ਹਮਲੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕੀਤੀ। ਮੀਡੀਆ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਖੇਰਸਨ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੂਸੀ ਡਰੋਨ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਵਿਸ ਗੈਰ ਸਰਕਾਰੀ ਸੰਗਠਨ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ 2 ਫਰਾਂਸੀਸੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ 3 ਹੋਰ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਨਾਗਰਿਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 50 ਸਹਾਇਤਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਸੀ। ਡੇਨਿਸ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 2024 ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਹੀ ਰੂਸ ਨੇ ਯੂਕਰੇਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਤੇਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਕੱਲੇ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ 5 ਸਹਾਇਤਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਅਤੇ ਅਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮਨੁੱਖਤਾਵਾਦੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਅੰਤਰ ਏਜੰਸੀ ਦੇ ਕਾਫਲੇ ਨੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਖਾਰਕੀਵ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇ 3 ਟਰੱਕ ਪਹੁੰਚਾਏ। ਇਹਨਾਂ ਟਰੱਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਦੇ ਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਾਈ ਕਿੱਟਾਂ, ਥਰਮਲ ਕੰਬਲ, ਸਲੀਪਿੰਗ ਬੈਗ, ਰਸੋਈ ਦੇ ਸੈੱਟ, ਨਿਕਾਸੀ ਕਿੱਟਾਂ ਅਤੇ ਨੁਕਸਾਨੇ ਗਏ ਘਰਾਂ ਦੀ ਮੁਰੰਮਤ ਲਈ ਉਸਾਰੀ ਸਮੱਗਰੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸੀ। Turning to Ukraine, the humanitarian coordinator for the United Nations in Ukraine, Denise Brown, has condemned a deadly attack on aid workers that took place in the south of the country.
2 aid workers from an NGO were killed yesterday, several others injured when their vehicles were attacked. Just a week ago, a similar attack on humanitarian vehicles took place in the town of Chasiv Yar in the east. Last year, 50 aid workers were killed or injured in Ukraine, including 11 who were killed in the line of duty. Despite the challenges and insecurity, humanitarian workers continue to deliver aid. Today, an interagency humanitarian convoy delivered 3 trucks of humanitarian supplies to the residents of frontline communities in Kharkiv area. The supplies included hygiene kits, thermal blankets, sleeping bags, kitchen sets, evacuation kits, and construction material to repair damaged homes. ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬੈਂਜਾਮਿਨ ਨੇਤਨਯਾਹੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹਮਾਸ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਜੰਗ ਨੂੰ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸਿਸ ਗਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹੇਗੀ। ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਅਟਕਲਾਂ ਨੂੰ ਖਾਰਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਯੁੱਧ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੀਆਂ ਅਟਕਲਾਂ ਲਗਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਗਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਅਫਵਾਹ ਹੈ ਅਤੇ ਹਮਾਸ ਦੇ ਖਾਤਮੇ ਤੱਕ ਇਹ ਜੰਗ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਸ ਦੇ ਕਮਾਂਡਰ ਸੁਰੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਬਲ ਇਨ੍ਹਾਂ ਸੁਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਖਾਲੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਨੇ ਉੱਤਰੀ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕੇ ਹਮਾਸ ਦੇ 15 ਲੜਾਕਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਦੇ ਹਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ 150 ਫਲਸਤੀਨੀਆਂ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ 313 ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਜੰਗ ਦੇ ਕਾਰਨ ਗਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 27,000 ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਗਈ ਹੈ। ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 10,000 ਬੱਚੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹਨ। ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉੱਥੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਹਮਲੇ ਜਾਰੀ ਹਨ। ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਦੇ ਦੱਖਣੀ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਫੌਜ ਦੇ ਹਮਲੇ ਬੇਰੋਕ ਜਾਰੀ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਥਾਨਕ ਲੋਕ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ 7 ਅਕਤੂਬਰ 2023 ਨੂੰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹਮਾਸ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਲਸਤੀਨੀ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਗਿਣਤੀ 27,019 ਤੱਕ ਅਤੇ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 66,139 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। And in that, they glorified and celebrated the atrocities of October 7th, praying for the terrorist success and Israel's destruction without a single objection from anyone on the UN payroll. But Hamas is even more deeply embedded in UNRWA. Its infrastructure is literally embedded in UNRWA sites. The IDF has uncovered multiple instances of Hamas military infrastructure located inside UNRWA facilities, including schools and hospitals. Our troops have unearthed extensive Hamas infrastructure built into UNRWA schools, from tunnels to terrorist hideouts. Hamas uses these facilities under the UN logo to store arms, base rocket launchers, run headquarters and locate tunnel shafts for the swift movement of forces throughout the Gaza Strip, who can then hide beneath the shield of the United Nations. Hamas routinely uses UNRWA schools as hideouts as part of its human shield strategy, blending into the civilian population in a way that it hopes will give it immunity. In many cases, Hamas and PIJ fire rockets and mortar shells from nearby and even within UNRWA schools. Throughout the war, the IDF has updated about incidents where its forces have come under fire from inside UNRWA schools, as well as weapons stuffed in UNRWA bags. And it would enable a prolonged humanitarian pause, longer than the one we saw in November, allowing for more life-saving food, water, fuel, medicines to get into the hands of Palestinian civilians who desperately need it. If accepted and implemented, this proposal would move all parties one step closer to creating the conditions for sustainable cessation of hostilities. The Council has the obligation to ensure that any action we take in the coming days increases pressure on Hamas to accept the proposal. We believe that the draft resolution put forward by Algeria does not achieve this end. On the contrary, this draft resolution could put sensitive negotiations in jeopardy, derailing the exhaustive, ongoing diplomatic efforts to secure the release of hostages and secure an extended pause that Palestinian civilians and aid workers so desperately need.
ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਡਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੋਜਨ ਦੀ ਅਸੁਰੱਖਿਆ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਦੁੱਗਣੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਲੋੜੀਂਦਾ ਭੋਜਨ ਨਾ ਮਿਲਣ ਕਾਰਨ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਧਣ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਸਨ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੀ ਫੂਡ ਏਡ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰ ਦੱਸਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 18 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕ ਇਸ ਸਮੇਂ ਭੋਜਨ ਦੀ ਭਾਰੀ ਕਮੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਖਾਰਟੂਮ, ਦਾਰਫੁਰ ਅਤੇ ਕੋਰਡੋਫਾਨ ਵਰਗੇ ਖੇਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਾਜ਼ਨ 50 ਲੱਖ ਲੋਕ ਜੰਗ ਦੇ ਕਾਰਨ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਭੋਜਨ ਦੀ ਕਮੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਵਰਲਡ ਫੂਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਅਤੇ ਸੁਡਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਐਡੀ ਰੋਵੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸੁਡਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਸਥਿਤੀ ਕਿਸੇ ਤਬਾਹੀ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। WFP ਦੇ ਕੋਲ ਸੁਡਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੱਗਰੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ, ਪਰ ਮਨੁੱਖਤਾਵਾਦੀ ਪਹੁੰਚ ਦੀ ਘਾਟ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬੇਲੋੜੀਆਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਕਾਰਜਾਂ ਨੂੰ ਹੌਲੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਰੋਕ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੀ ਤੁਰੰਤ ਲੋੜ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਅਪ੍ਰੈਲ 2023 ਸੁਡਾਨੀ ਫੌਜ ਅਤੇ ਰੈਪਿਡ ਐਕਸ਼ਨ ਫੋਰਸਿਸ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜੰਗ ਜਾਰੀ ਹੈ। WFP ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਗਰੰਟੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਕੀਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਲੱਖਾਂ ਲੋੜਵੰਦ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ। And in Sudan, our World Food Programme colleagues are ringing the alarm and warning that almost 18 million men, women, and children across Sudan are currently facing acute hunger, which translate to phase 3 on the integrated food security phase classification system. WFP is also raising the alarm about the number of hungry people that has more than doubled from a year ago. Despite the efforts by WFP to reach as many people in need as possible, the food agency is currently only able to regularly deliver food assistance to 1 in 10 people facing emergency levels of hunger. They are trapped in conflict hotspots including Khartoum, Darfur, Kordofan, and now Al Jazeera State, which we've been talking about. It's becoming nearly impossible for aid agencies to get to these hotspots due to continued insecurity, enforced roadblocks, and demands for fees and taxation. And that's a diplomatic way of talking about other things. The situation will get worse if immediate guarantees for the safe and unimpeded delivery of humanitarian food assistance to conflict-hit parts of Sudan are not provided. To prevent a crisis from becoming a catastrophe, WFP continues to underscore that people in Sudan must be able to access aid and food immediately. Speaking of food, WFP's partner agency, the Food and Agriculture Organization, reported today on the food price index that the benchmark for world food commodity prices fell further in January. This was highlighted by decreases in the price of cereals and meat. The FAO Food Price Index, which tracks monthly changes in the international prices of a set of globally traded food commodities, averaged 118 points in January, down 1% from December, and 10.4% from its corresponding value 1 year ago. ਇਨੀ ਦਿਨੀ ਯੂਰਪੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਸੜਕਾਂ ਉੱਤੇ ਉਤਰ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਯੂਰਪੀ ਸੰਘ ਦੀ ਬੈਠਕ ਹੋਈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦੇਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਬੈਲਜੀਅਮ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਬਰਸਲਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਸੜਕਾਂ ਉੱਤੇ ਉਤਰ ਆਏ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਕਈ ਸੜਕਾਂ ਜਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਉੱਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਚ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਸੜਕਾਂ ਉੱਤੇ ਅੰਡੇ ਸੁੱਟੇ ਅਤੇ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਅਗਜ਼ਨੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਯੂਰਪੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੇਤੀ ਲਈ ਚੰਗੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਟੈਕਸ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੀਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਯੂਰਪੀਅਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਖਤ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਸਸਤੀ ਦਰਾਮਦ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਕਈ ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰੂਸ ਯੂਕਰੇਨ ਯੁੱਧ ਕਾਰਨ ਯੂਰਪੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਖੇਤੀ ਦਰਾਮਦ ਉੱਤੇ ਕਈ ਛੋਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਯੂਕਰੇਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਸਤੀ ਖੇਤੀ ਉਪਜ ਯੂਰਪੀ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਸਥਾਨਕ ਕਿਸਾਨ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਨ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਬੈਲਜੀਅਮ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਬਰਸੇਲਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 1000 ਟਰੈਕਟਰ ਸੜਕਾਂ ਉੱਤੇ ਉਤਰ ਆਏ। ਕਿਸਾਨ ਯੂਰਪੀਅਨ ਯੂਨੀਅਨ ਉੱਤੇ ਦਬਾਅ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵਿੱਤੀ ਸਹਾਇਤਾ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਵਰਣਨਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੈਲਜੀਅਮ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਉੱਤੇ ਚਿੰਤਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ। ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਵਾਤਾਵਰਣ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਉਪਰਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਨਾ ਹੋਣ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ।
ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਲੀ, ਸਪੇਨ, ਰੋਮਾਨੀਆ, ਪੋਲੈਂਡ, ਜਰਮਨੀ, ਪੁਰਤਗਾਲ ਅਤੇ ਨੀਦਰਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਫਰਾਂਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਆਰਥਿਕ ਮਦਦ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਯੂਕਰੇਨ ਤੋਂ ਸਸਤੇ ਖੇਤੀ ਉਤਪਾਦਾਂ ਦੀ ਦਰਾਮਦ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਉਣ ਦੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਉੱਤੇ ਯੂਰਪੀ ਸੰਘ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਫਲੋਰੀਡਾ ਗਵਰਨਰ ਰੌਨ ਡਿਸੈਂਟਿਸ ਨੇ ਪੇਂਡੂ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਸਮੇਤ ਫਲੋਰੀਡਨਾਂ ਤੱਕ ਬ੍ਰੌਡਬੈਂਡ ਇੰਟਰਨੈਟ ਪਹੁੰਚ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਲਗਭਗ $223 ਮਿਲੀਅਨ ਦੇ ਨਿਵੇਸ਼ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰੌਡਬੈਂਡ ਅਪਰਚੂਨਿਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੁਆਰਾ ਰਾਜ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ $135 ਮਿਲੀਅਨ ਅਤੇ ਮਲਟੀਪਰਪਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੁਆਰਾ ਸੰਘੀ ਫੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ $86 ਮਿਲੀਅਨ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਗਵਰਨਰ ਰੌਨ ਡਿਸੈਂਟਿਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਫਲੋਰੀਡਾ ਦੇ ਛੋਟੇ ਅਤੇ ਪੇਂਡੂ ਭਾਈਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰੌਡਬੈਂਡ ਇੰਟਰਨੈਟ ਨਾਲ ਜੋੜਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀਆਂ ਲੱਭਣ, ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਸਰੋਤਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰੇਗਾ। Where you're supporting infrastructure. So we've done roads to link different highways so that you can have more industrial capacity. So there's all kinds of opportunities, and so we've looked very closely at those. We've also done $82 million through the Rural Infrastructure Fund since 2019. And we did make an award in December to the city of Wauchula to conduct an inland port feasibility study, and we've done this really all throughout rural Florida since 2019. So we're really excited about that. And then we've done a lot on roads. We did Moving Florida Forward last year. We have this massive budget surplus. We've actually paid down debt since I've been governor. Almost about 25% of Florida's total debt that we've had, we've paid it down. So we now have the lowest per capita debt in the entire United States amongst all 50 states. If you're talking about your share of the national debt as an American citizen, it's over $100,000 for each and every U.S. citizen. Florida, your share of our state debt as a Floridian is like $600. I mean, so that's night and day to what's happening there. And so we're excited. But even with all that, paying down debt, running surplus, I mean, we had a lot of surplus money. We did the biggest tax relief that we've ever done in the history of Florida in this current fiscal year, including permanent elimination of sales tax on all baby items. So diapers, wipes, strollers, cribs, clothes, all that stuff is permanently tax-free in the state of Florida. And we did many other great tax relief. So we're doing all that, but then we're still doing investments. And so we did $4 billion for Moving Florida Forward to say, okay, where are some of the areas that we need to accelerate some of these projects because the state's growing. Look, I'm not out asking for people to move to Florida. Like, we've got a great state. You know, some governors they'll beg, oh, please come to our state. I'm not doing that, but people are voting with their feet. And as an American, you have a right to move to different states. So we've seen increase in population, and we're trying to get ahead of that by doing these so that's really huge. ਹਾਊਸਿੰਗ ਸੰਕਟ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਲਈ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸਿਟੀ ਨੂੰ $162 ਮਿਲੀਅਨ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇਗੀ। ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਰੀਲੈਂਡ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਫਰੀਲੈਂਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਊਸਿੰਗ ਸੰਕਟ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਜੋ ਜਲਦੀ ਹੀ ਸੰਕਟ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮੇਅਰ ਚਾਓ ਨੇ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਸ ਮਦਦ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕੀਤਾ। We also recognize the absolute importance of public transit for the City of Toronto. That's why we've committed $8.5 billion to Toronto for public transit projects. That includes funding for new made-in-Canada streetcars. And the mayor and I were at announcement, it was just before Christmas, right? Of those streetcars, we got to sit on them. They look really great. Also new electric buses for the TTC, capacity improvements at Bloor-Yonge Station, so essential, and actually it's in my writing, funding to build the Ontario line, the Scarborough Subway Extension, and the Eglinton Crosstown West Extension. So we believe in this city. We are here to support the City of Toronto, the people of Toronto. And I'm here to announce that we are providing further support. The federal government is investing $143 million through the Interim Housing Assistance Program to help Toronto provide housing for asylum seekers.
And thank you very much to the Toronto MPs and ministers who have worked so hard to get that support across the line and have advocated for it so effectively. Today's announcement is part of the $362.4 million in new funding for the Interim Housing Assistance Program that our Immigration Minister, Mark Miller, announced earlier this week. And it is in addition to the $97 million top-up our government announced to the IHAP program for the City of Toronto last July. Taken together, and the Mayor explained exactly what the support provided is. So that is $200 million for calendar year 2023, $40 million for first quarter of 2024. ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਦੇ ਲਈ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।